Fi dal om, cjol una breuta e metila devant di te. Disegna parsora una citât, Gjerusalem. Fasila assediada, cu la trincea, cui grums di tiera. Met ancje i campaments e ator ator plaça i cjastrons di guera. Cjol una lastra di fier e metila tant che un mûr di fier fra te e la citât e cjalila fis, ch'a sevi sidiada e tu tu la sidiarâs. Chistu al è il segnâl pa la cjasa di Israel. Distiriti sul flanc di çampa e metiti intor la colpa da la cjasa di Israel. Tu puartarâs la lôr colpa pal numer dai dîs che tu sarâs distirât sul flanc. Jo ti doi, pai agns da la lôr colpa, il numer di 390 zornadis, e tu tu puartarâs la colpa da la cjasa di Israel. Finîts chiscj dîs, tu ti distirarâs sul flanc destri, e tu puartarâs la colpa da la cjasa di Gjuda. Ti doi 40 zornadis, una dì par ogni an. Tu cjalarâs fis Gjerusalem sidiada, e cul braç slungjât tu profetarâs cuntri di jê. Ten a ments che ti met intor cuardis e no tu podarâs voltâti di un flanc a chel altri fin ch'a no saran finîts i dîs dal to isolament. Cjol alora forment, uardi, faves, uainis, meis, aròs, e metiju intuna cita. Tu ti fasarâs pari il pan. Tu lu mangjarâs ta lis 390 zornadis che tu varâs di restâ distirât sul to flanc, e tu mangjarâs una porzion dal pês di 20 siclos. Tu la mangjarâs ta lis oris destinadis. E l'aga tu la bevarâs misurada, un sest di in a la volta, ta lis oris destinadis. Tu mangjarâs una peta di uardi e tu la cuearâs cul ledan di om. Po il Signôr al disè: Cussì i fîs di Israel a mangjaran il lôr pan soç framieç dai forescj là ch'i ju dispierdarai. Ma jo o disei: Signôr, gno Diu, ve, la mê bocja no si è mai sporcjada, no ai mai mangjât cjar infetada o slambrada, di cuant ch'i eri frut fin a vuê, e pa la mê bocja no è mai passada cjar socia. Alora lui mi disè: Po ben, ti lassi il ledan di nemâl impen di chel di om, tu ti cuearâs il pan cun chel. Mi disè: I stoi par crevâ in Gjerusalem la palota dal pan. A mangjaran plens di pôra pan misurât e a bevaran plens di spavent aga misurada. Fin cuant ch'a vegnarà a mancjâ il pan e l'aga e a restaran scaturîts un di front di chel altri e a laran devant devôr tal lôr pecjât. Fi dal om, cjapa sù una spada uçada che tu la doprarâs tant che rosôr di tosadôr e tu la fasarâs passâ sul to cjâf e sul to barbuç. Po tu cjolarâs una belancia e tu spartissarâs i pei. Una tierça part tu ju fasarâs brusâ tal for drenti da la citât cuant ch'al finissarà il sidiament. Po tu cjolarâs una tierça part e tu ju taarâs cu la spada ator ator da la citât. E una tierça part tu ju sparniçarâs par aria e jo i tirarai fôr una spada devôr di lôr. Tu cjolarâs una gran puta e tu ju serarâs tal ôr da la mantelina. Tu 'nt cjolarâs ancjemò una gran puta e tu ju butarâs tal mieç dal fouc e tu ju brusarâs. Po tu i disarâs a la cjasa di Israel: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Chista e je Gjerusalem. I l'ai metuda framieç dai forescj cun chês atris tieris dulintor, ma si è rivoltada cuntri da lis mês leçs par podê fâ plui porcariis che no i forescj, cuntri dai miei comandaments plui che no lis tieris dulintor. Propit, e àn butât di banda lis mês leçs e no son lâts devôr dai miei comandaments. Pa la cuâl il Signôr al dîs cussì: Stant che la vuestra arogança e je piês che no chê da lis tieris ator ator di vuatris, i no sês lâts devôr dai miei comandaments, i no vês metût in vora lis mês leçs e no vês nancje metût in vora lis leçs da lis gjernassiis ator di vuatris. E alora il Signôr Diu al dîs cussì: Ve ch'i mi met cuntri di te, e i metarai in vora framieç di te la mê condana in facia ai forescj, e ti fasarai ce che no ti ai mai fat e che no ti fasarai mai altri, par colpa di dutis lis tôs porcariis. Cussì, li di te, i paris a mangjaran i fîs e i fîs a mangjaran i lôr paris, e i metarai in vora cuntri di te la mê condana, e i sparniçarai par ducj i aiars dut ce ch'al resta di te. Cussì pe mê vita. Sentença dal Signôr, gno Diu. Già che tu âs insociât il gno santuari cun ducj i tiei idui e cun dutes les tôs porcariis, i zuri che ancje jo mi metarai a tosâ. E il gno voli nol varà remission, nancje jo no varai dôl. Una tierça part di te a moraran di pesta e a saran consumâts di fam drenti di te. Una tierça part a colaran di spada ator di te. E cuntri da la tierça part, che ju sparniçarai par ducj i aiars, i tirarai fôr devôr di lôr una spada. Alora la mê gjelosia e la mê rabia a sarà colmada, la mê ira si bonarà e mi sentarai sbrocât. A ricognossaran che i soi jo che i ai fevelât a la mê gjelosia, cuant che i puartarai al colm la mê rabia cuntri di lôr. Ti fasarai deventâ un desert, una sblefa par ducj i forescj che tu âs ator ator, in facia di ducj chei che a passin. Tu sarâs una vergogna e un disonôr, un spieli e un riviel pai popui che tu âs dulintor, cuant che i destinarai cuntri di te la mê condana ta l'ira e ta la rabia e tai cjastics plens di smare. Jo, il Signôr, i ai fevelât. Cuant che i traiarai cuntri da les lôr freces tremendes da l'afan, tant che un fruç, che i mandarai cuntri di lôr par fruçâju, propit, i zontarai ancje l'afan cuntri di lôr, i ur crevarai la palota dal pan. I mandarai cuntri di lôr l'afan e les belves tremendes, ti fasaran restâ cença int, a plombaran parsora di te peste e sanc, e i mandarai cuntri di te la spada. Jo, il Signôr, i ai fevelât.